Hello guys, na·simang sakantikon Chingkalmarak TV-na rimchaksoamo. So, ripengrang, anga da·alba na·simangna ge·sa video ra·bajokmo. Indakemina da·o anga na·simangna iako aganatna aro mesokatna skamo. Jerang da·al angni video-na re·bagenchimode mo, aro gital ong·genchimode, na·simang subscribe ka·bo, like ka·bo, aro indakemina gital gital video-ko ma·sina gita na·simang bell icon-ko sikdepatbomo, all dakgipao·namo. Unode na·simangna gital gital angni video adadarang sokana man·genmo. Indakemina so guys, anga da·o na·simangna angni video ra·bako na·simangna mesokatgenok aro u·iatgenokmo. Na·simang nikangna niana man·genmo. Anga te·e ra·bamo, indakemina te·e ra·ba bajalchiko, indakemina bajalchiko te·e ra·bako anga a·bao galna am·engamo, a·baba ba dularango galgenmo. So guys, na·simang niana man·genmo. Anga da·o na·simangna mesokatgenokne. Ia. Mo. Anga iko bajalchako ra·ba, mo, indakemina angade ini bitchilko da·o ramenba da·o anga iako ge·genok angni a·bao mo. Na·simang angni a·bao bitinangahode, na·simangba ra·ange ge·na man·gen. So guys, indakemina anga ian banggalrangni ra·bagipa te·sa ong·amo, palenga anga iako bitchilnasa angade ra·baamo. So guys, na·simangna ian ra·bagipako anga da·o cha·e mesokatgen. Nama namja na·simang comment-rango janapataibomo, na·simangba ra·angemina ge·aibomo. So guys, an·chingde galrama ia a·barang bilongen nangna susi dake nikamo. So guys, anga da·o na·simangna iani damko anga da·o na·simangna aganatgenmo. Iani damde 100 ong·a. Ge·sakon 100 palane anga ra·baamo. Ia na·simangna mesokatengamo. Indakemina anga akisa te·mai te·enaba haijamo. Ia bajalchako ra·ba, da·o anga iko na·songna oklake mesokatnamo ia. Nirmine. Hari daka dakja. Taina te·na. Rage, haiaba, de·na tani, ia gita gongjok. Ia, ni raka de·a te·ia. Ia bilongen bitchil ge·naha ra·ba mo. Indakemina da·o na·songna iko mesokatongamo ia. Namade namanmo. Da·o anga iani bitchilko donimina ge·gen. Mo an·chingni a·barango ge·na moro. So guys, na·songna mesokatonga ia. Mesokatnamo ia. Ia bitchil mo, ia bitchilko ramgen ne. Ia bitchilko ramgen. Indakemina anga iko cha·e mesokatgen ne. Nama namja na·simang comment-o mesokataibo. Bilongen simila. An·chingni health-na bilongen namgen. Indakemina bitchilde an·chingni susra bitchil dakane. So guys, simila. Indiba chianide on·se dongjane. Chianide kom ong·a. Maina ia bilongen vitamin gnanggipasa ong·na nanga mo. Bilongen chianide on·se kom ong·a, mitima mo. Mitima, bilongen mitima. So guys, na·songna anga iako ra·ba mesokatongamo. Bilongen nama. Indakemina da·alni video-kode ripengrang angade donatchenamo. Aman chango na·simang nisotaina man·gen. Indakemina da·alni video-de inon donatna sakantinan. Bye bye.